الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дена-нанна муьтӀахь хилар. Шеко а йоцуша дена а, нанна а муьтӀахь хилар, иза ваджиб ду, иза фарда а ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала вайга ма-аллара: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ша хьукам дина боху Дала, ша омра дина боху АллахӀ Дала, вай Ӏибадат дан йиш ца хилар, нийса шена цхьанне бен, иштта дена-нанна муьтӀахь хилар а. Цара де бохург деш, ма де бохург дуьтуш. Дена-нанна муьтӀахь хилар иштта хӀун ду хьуна аьлча, дуьненан хьашташ церан кхочушдар, яа а, мала, тӀейоха а, тхов царна латтабар, иштта хазий бен цаьрга вист ца хилар, вийла къежина хилар, царна хӀун оьшу хьажар, царна оьшург латтадар шен ницкъ ма бу. Иза дена-нанна муьтӀахь хилар ду. Цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа вайна билгалдаьккхина а ду даккхий къинош. Цу даккхийчу къинойх цхьа къа ду عقوق الوالدين, дена-нанна Ӏеса хилар, да-нана хьийзадар. Да-нана хьийзадаран чу догӀуш ду иштта, масала, доьзалхо цхьа шога хьаьжнехь шен ден-нене, вела а ца луш цхьа буьрса хьаьжнехь, и буьрса хьажар а шен ден-нене, иза а да-нана хьийзадеш санна лоруш ду, аьлча къилахь лоруш ду иза. Дала эхарт дийнахь къа хуьлуьйтур долуш хӀума ду, нагахь санна шен ден-нене шога хьаьжнехь я буьрса хьаьжнехь. Оццул чӀогӀа ирча лоруш ду да-нана хьийзадар. Да-нана керста далахь а, да-нана лара дезаш ду дуьненан хьесапехь. Масала, и шиъ керста ду, амма хӀетте а хьуна тӀехь ду цаьршиннан шиннан хьехар дар, цаьршиннан яа а, мала а латтаяр, тӀедоха а латтадар, дарба а латтадар, тхов а латтабар. И шиъ дӀакхосса йиш яц хьан. Хьайн дин лелор ду ахь шеко а йоцуш, амма дуьненан хьесапехь цаьршинга хьожур ву хьо. И шиъ дӀакхосса йиш яц хьан. وبالوالدين إحسانا бохург хӀун ду боху хьуна аьлча, Ӏеламчу наха, хьайн къинхетам, الصق بوالديك бохург ду боху иза. Аьлча, хьайн къинхетам цу дена а, нанна а тӀелатабойла ахь. Аьлча, лаккхарчу тӀегӀан тӀехь дена а, нанна а муьтӀахь хилийра хьо. Цара шуна де бохург деш, ма де бохург дуьтуш. Амма кхечанхьа боху Дала: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Амма нагахь санна, цаьршимма хьуна дуьхьал къахьоьгуш далахь, хьо динехь ву аьлла, хьо динехь вохо, и меттахь муьтӀахь ма хилийла хьо боху Дала. Аьлча эцу хьолехь. Масала, цаьршимма хьоьга ламаз ма де боху, я муьлхха Дала тӀедиллина долу цхьа хӀума ма де боху. И ахь де, амма кхидӀа долчу хӀуманна тӀехь цаьршинна муьтӀахь хила. Цу кепара ден-ненан сий де, ден-ненан дола де, ден-ненан муьтӀахь хила, да-нана Ӏалаш де. Эцу кепара цу чу догӀуш ду да-нана бохуш дерг ден-да, ден-нана, ненан-да, ненан-нана. Аьлча уьш бу ахь иштта лара безаш, беза безаш, церан дола дан дезаш а, хьайн ден а, хьайн ненан а санна. ХӀунда аьлча хьан да схьавалар бахьана хьан ден-да, хьан ден-нана ду, хьан нана схьаялар бахьана хьан ненан-да, хьан ненан-нана ду. Цундела и шиъ иштта лара дезаш ду ахь, ден агӀор, ненан агӀор а дай лара безаш бу ахьа, хьайн да, хьайн нана санна. Уьш лалар, церан сий дар, иза лаккхара даржехь ялсаманехь хила бахьана ду, амма да, нана церан сий ца дахь, иза доккха Ӏазап хилар бахьана ду. Цундела дена а, нанна а муьтӀахь хила, да-нана лара. Да-нана ларара бахьанашах кхин цхьа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хьан ден доттагӀа волчу хьо вахар. Хьан ден доттагӀчуьнца ахь гергарло леладар хьайн да дӀаваьлча а. Иштта ден-нанна муьтӀахь хуьлийла шу, атталгӀа цаьрга вон ма хьовсийла шу. Дала кхечанхьа боху: «ولا تقل لهما أف وصاحبهما في الدنيا معروفا». Хьайн дена а, нанна а уфф а ма олийла ахь, боху Дала. Уфф иза цхьа хӀума кӀордийча олу-кх, уффайя аьлла. АтталгӀа уфф а ма олийла ахь хьайн дена а, нанна а, боху Дала. وصاحبهما في الدنيا معروفا, дуьненан хьесапехь и ши доттагӀа хуьлийла хьан. Цаьршиннан доттагӀа хуьлийла хьо, боху Дала. Дика агӀор хьожуш, вела къежина волуш, тӀаккха цӀаьллиг цӀа тӀе ма човхийла хьо царна. ЦӀаьллиг цӀа шога ма хуьлийла хьо цаьрца. Даиман цаьршинна хӀун оьшний бен, цаьршинна хӀун оьшу хьаьжний бен, чу дӀа а ма гӀойла хьо, дӀа а ма бижийла хьо. И шиъ дуьзина дуй, и шиъ лазаро хьийзош дац, цаьршинна хӀун оьшу те аьлла хьаьжний бен, хьайн чу а ма гӀойла хьо. Иштта чӀогӀа лара дезаш ду хьуна да-нана. Дала даиманна шена муьтӀахь хила аьллачул тӀаьхьа, масийттаза меттехь ду хьуна, хьайн дена а, нанна а муьтӀахь хуьлийла хьо аьлла. Да иза хьан сий ду хьуна, нана иза къинхетам бу хьуна. Цаьршиннанна муьтӀахь хуьлийла хьо, нагахь санна хьо лууш валахь, жоьжахатан гена вала а, ялсаманнанна герга ваха а. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.